La nostra percepció de l'espai i el temps és com si ho veiéssim a través d'unes ulleres de color aigua. Com que sempre l'hem vist així, no ens podem imaginar un món sense espai i temps. Per tant, Carl Sagan és Déu! Splash! Ei! Plof! ¿Quieres un poco de mierda? Pues claro. Pues cógela al cubo. ¿Pero a ti no te había saltado antes? ¡Au! Merda. Adiós. ¡Eureka! Però, tu no m'havies matat abans? Ah! Oh! Ouch! Ué! Pica matar-te! No hi ha cap tècnica que em pugui matar. Veus? Ja t'ho havia dit. Taponament nasal! Oh! Ouch! Ué! Ninja transformación. ¡Ah! ¡Ay! ¡Ah! Hola. Nietzsche adolescente, Nietzsche adulto. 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 And so do I. I've
goodbye.